uko byagenze. Mama wawe yabyakiriye gute? Utu Sa, abana biteguriye kumanuka ego neza kugenda nagusezereye so. none gasha nawe gutebeze none Naza kugenda nagusezereye. hanyuma rero mwana maze ko ndagukunda kandi akwemera ndagutepere nk'umuvyeyi urya mushikawe Sa, urya kibondo cawe mwana ndakubwije ukuri uzokwiyubare kibondo ngomba ndagutekerera ijambo kandi ntuzorideheko urya niwe yaterefonye mama wawe aramuryaguma nawe yaragwaye umutima gushika naho afatira guhwera ntuzohirahire ngo muramutse uravyumvaga mwana sinzo ndamuramutse ndamubonye ndotora ibuye hazorengana hose nzohacira amata. aho kibondo mwana ukabigenza utyo kibondo nukuri nzogusurura Sinzo namuramutsa. aho kibondo hogi ndaguherekeza ariko utobwira mwene wanyu anduze amayaga gasukari kibondo Ego sa. hogi kugenda wewe uratemba genda gutemba Ego ni sawa. Ego musanze nabingiye. Yo nyine mucenga. Nta kibazo. Yo mashika mu. Aya ntasho. Ego ni sawa none. Murakomeye. Siguhendahenda nyene. Ashiko mushimye kwicara ntagondi. Oya ntaco bitwaye. Hanyuma mwana cyane nagutumiyeko. Yego. Ko rero hajya ntugira ngo biroroshye nagomba muraba ukuntu nyine mwotugirira ikigongwe mukamugirira ikigongwe turazi ko twacumuye bijya ndazi ko bigwa kuri jewe ego nukuri mutsinde shapu ndabasabye Muvyeyi. sa Je ndi umuntu wa mbere nubaha abavyeyi. Kuko umuvyeyi ndazi umuruhagira imbere y'umwana. Ariko ikintu kiriya nkoreye mu buzima bwanje ni ikintu ntazopfa nibagiye. Yasizemo igikomere nibaza ko kitazokira muri jewe. Kunkengerera mama yamvyaye. Uraza amabi mama wanje yamboneyeko ariko akaca amubwira ijambo akamutuka. Igitutsi na jewe ubwiwanje ntushobora gutuka umuntu. Turetse mama wanje yavyaye ico gitutsi nta wundi muntu yogituka. Ukacumbira yuko igikomere yanteye mu buzima bw'iwanje ko nufana muhariye. Mama ndagiye. none ugiye nkana Mama ndagiye. mwana wanje basi ndakuzimane banje Muvyeyi ndakubaha. Mugabo igikomere yanteye mu buzima bwanje vyararangiye. Habigisubira. Imubabaro yanteye sishobora kumuharira. Ngo mama wanje afise ivyinshi. asakire
wakimena bangawe ubu uri kuranyarikira ko amenyo n'ibintu waraye nkoreye wewe umuko wanje avuye ngaha yahora agenda asigiye n'akantu aje natwenga ngatuburura umukanda nk'abandi wa mujakazi wewe umukobwa sha wimviriye ko ari je umara ariko nawe waraye byikorera Rutwe ngenda kuramutse Rutwe wimarukanye Bibaramwicanye Nakubwiye mve imbere Rutwe nakizira Rutwe muhora amahoro n'ubundi bijya bihungiye nibyo ngo muhoza niwe yishima nisokuru yabimbwiye ko muhoza ariwe yaterefoniye mama aramujyagagura gushika naho atemba arapfa okay gira rero witegure mu rupfu rwa mama ubifisemo uruhare urupfu rwa mama wowe ubifisemo uruhare Yafasha ko tusura mu rupfu rwa mama ariko wenda kubwiye ibintu ukajya ugenda ugaterefona mama nturamenya ko nabivuyemo nturamenya ikintu na kimwe ubifisemo uruhara ku wewe mu rupfu rwa mama kuko ushobora kujya kuvuga ibintu David urashaka dusubire mu byabaye ndakubagije urashaka dusubire mu byabaye ngo mu nzu yakaboze gatatu umenye neza David kari wowe ndumbitse kuvuga ko mama yakeneye ngoza simvuze ngo waravuze bamwiyumvira ivyo muvuga we kucuja gaho ukavuga ibintu kubera iki mushoka muvuga wari ubizi ko mama afise ikibazo cy'umutima ukacushoka ukavuga ibintu David igihe wandungika umbwira ngo nduge ubuguru utarari nje kubwira mama ko atazoza mu rubanza wari uzi ko ari coroshe David nariyumvire kujya guturukira mama mu maso ndamubwira ngo ntuze mu rubanza rwawe ndabona ko ndabigenza wowe ugomba nkora David mama yapfanye agahinda kenshi kubera wowe kandi sinzi uko ndabikora n'umunsi nitwa umwicanyi kubera wowe uyu munsi nitwa umwicanyi byose byavuye kuri wowe uruhuka kuvuga ngo ndamwishe mama yabyaye sinari kubaza kumukoresha kumukorera wowe muhoza reka tubireke ibyabaye kuko
ko yaramaze mama David, uhoza mama nakigarutse David. mama ntakigarutse ndabizi ariko reka tubireke ibyabaye tubireke Daniela! Daniela! Oui. Alors, on est à la dodo. Je narakubwiye yuko ntakeneye gusubira kukubona ngaha. Okay? Sinkeneye gusubira kukubona. Uje gukora iki? Uje gukora iki? Mbabarira David ko nakoze amakosa. Haguruka. David. Haguruka. Left. David mbabarira. Please. Aha. So ndabigusabye. Ubu rero intambamyi zaraheze rero uragarutse. David. Ubu rero intambamyi zaraheze rero uragarutse. Narakubwiye mbabarira. yuko je nawe byaraheze. Okay? Ubu rero David sishobora. sa ndabigusabye mbabarira David. Mbabarira. Haguruka rero, haguruka. David mbabarira David. Urumva ibintambamyi zaheze rero. Serve me babe. Kandi narakubwiye ko nashaka kubona mu maso David. y'wanjye. Ndagusabye. Ndagusabye. Wisusu. Wow. Umeze neza. Yes baby. Umeze bien. Yego sha. Yes. Ababereye cyane. Wow. Yeah. Twaki. Babe. Ujya mu nzu wanjye. Uyu muntu avuye ngaha aye. Nuwahe? Ucha. Sigiye usanga abandi bakobwa. Njye namubwiye kantoye hevugana. Yari karasaba gusubira. Putain. Reka narujya. Muho. Imyarutse ndabudugana mutwe. Sivyo? Ishuri rya Tango. Ishuri ryataha. Kandi baza ko rutwa mu maduka kwiga. Ah. Nya, ora ikibazo cyo mu w'icyenda zose. Nibyo naro. Waryohewe? Ariko sha nyarutsa. Wachaka magumana soko. Wachakunda soko mugumana. Niyo mwahabute. Tegeza kumukura. Uyu mukate rero aza korugura uronka. Ah, rutwe nzoza ndakugana mukate. Rutwe. Agakate kararyoshe. Yaganye ngaho ngakalo. Soko runaka kugurira umukate. Abejo munarava. Ibijumba bavuga. Byonyene mara. Ariko biraryoshe rutwe. Ah, uri kuramubeshera. Oya anko. Imisi yose. Umukate wo kurahari wacega ari bati nta mikati hari. Ay. Oya, bega rutwe. Ngira rurashitseyo nta kindi kintu akunda. Akunda ivyo bijumbo nyene rero tukunda ivyo bijumbo nyene. Nikora ibyo soko nyene aronka. Rega nakarisheri ndiko mugwa nawe. Oya, urusano twe nzozana mu maruka. Nzozana mu Oya na maruka. soko ruzurunke ibiro 50 by'umuceri batakate. Bazaratagati. Kwishinze tere ngumvira ni mwitegure bashatse duhuye.
Okay? Ego. Rutko nyarutse tugenda. Akalavyule niyo ndabironko. None rutko wari uwo mukate nturaheze ngo tugende. None wari uwo mukate vrema nturaheze. Uzukuru banje ndabasavye imbabazi ko nahambye nyoko wanyu atariho muri kandi mumbabarire